はい、気候も涼しくなってきましたけども、皆さんいかがお過ごしでしょうか。How are you all? It's getting cooler by the day. 日本は四季の変化というものがあります。There are 4 seasons in Japan, それはいいことです。 and it's a good thing 私たちは常に変化を感じることができます。 because we can always feel the change. 何か季節の変化を感じるときに、私たちは生活の中で何か新しい願いであるとか、 When we feel the change of seasons, we also can experience the また change in 思い our が変え lives, られたりします。 or our way of thinking, or our thoughts are being renewed. また特にね、北海道は風が強かったり、 Especially in Hokkaido, it's very windy. 雨も降ります。 It rains a lot. 国によってはもう半年間雨が全く降らない国もあります。 Depending on some countries, there's no rain for a long period of time. 私たちはいつも変化というものを身近に感じることができます。 We can sense and feel the change all the time. もう紅葉も落ちてきています。 The autumn leaves are falling そういうのを見 already. るときに私たち自身の人生を振り返ることができます。 When we see those things, we can also reflect on our own lives. また新しい思いで何かを始めることもできます。 We can also start new things. また今までしてきたことがこれでいいのかどうかを考える機会を与えます。 It also gives us opportunity to consider or reflect on what we have been doing. ですから何か自然の変化を見るときに So when we see the change of the nature, それは良い機会です。 it gives us good opportunities. 神様が皆さんに何か語りかけると思います。 God can speak into our hearts. おそらく耳で聞こえるような形ではないと思います。 God speaks to us maybe not in an audible voice. 何か印象ですよね。 Maybe God can give us some impressions. 今までの生活の中に何か居心地悪さを感じたり、 Like, you start feeling uncomfortable suddenly about some そ things. れは良い印だと思います。 That is actually a good thing because you discern and you sense some そういう changes のを感じ coming. るときに祈るといいと思います。 When we sense that kind of thing, then you can start praying. また自分の持っている印象を誰かに話してください。 Or you can share that impression with other people. そして祈り合うことができます。 Then you can pray for one another. そうするときに神様が私たちを新しい段階へと導いてくださいま When we す。 do that, God leads us to the next stage. そのような素晴らしい神様を私たちは持っています。 We have this wonderful God. アメン。アメン。というわけで今日は中高生があります、ね。 We have a youth class. ベトさんが担当してくだ Beto さい will ます。 be teaching and leading. ではお祈りしま Let's す。 pray. ハレルヤ、主を感謝いたします。 Thank you, God. あなたの教会に与えられている中高生たちを感謝いたしま Thank す。 you, Lord, for the youth that you have given us. 今日あなたがなしてくださる恵みの宮座を感謝いたし Thank you, ます。 Lord, for what you will do today. どうぞ今日のこの文休の時を導いてください。 Please lead today's class. 若者たちが立て上げられ励まされる時となりますように。 May this be the time for the youth to be raised and edified. あなたの命が豊かに与えられますように助けてくださ May い。 your life flow into them. イエス・キリストの名によってお祈りします。 In the name of Jesus Christ. アメン。 Amen. アメン。ではどうぞ。リナ？はい、打ち合わせの時が終わりました。はい、今日は特別な企画があります。We have a special thing. ラウルさんとフリアさんに証を分かち合っていただきたいと We'd 思います。 like Raul and Julia to share testimony and a word. 彼らはメキシコ人です。 They are Mexicans. で、教会で牧会をしている牧師でした。 They have been pastoring in a church in Mexico. まあでも何か居心地悪さか何か分かんないけど神様からの導きを感じて But they felt the guidance of the Lord 日本で宣教をしたいという願いを持たれました。 and they have got the desire to
serve God in Japan. でも宣教師というのは一日で生まれるものではありません。 But missionaries are not born in a day. で今回は下見ですね。 So actually, they came to Japan to spy the land. 3ヶ月間のお試しで日本に来てみました。 They came and they are staying for 3 months. この教会を始めた創設者のガルサ先生もそのようにして日本に一度来られたんです。 And this is how actually Pastor Garza and his family came to Japan for the first time, and they stayed for some time in Japan 30 before they 年 became missionaries. 30年以上前ですけ It's ど。 about more than 30 years ago. で日本のいろんな場所を見て、 They visited and saw different places in そして Japan, この札幌に導きを感じて、 and they felt God was leading them to Sapporo. まずその次の年に家族で日本で来ました。 The next year, he and his family came to Sapporo, それはガル先生の話であり、 and this is about them. 彼らには彼らのストーリーがあると思います。 And Raul has their own story from now. けれども今知ってほしいことは、 But I'd like you to know, 彼らの人生についての話を聞くと思いますけど you も will hear about their lives. それは私たちの一人一人にもそれぞれの何らかのストーリーを神様は準備しているということです。 And it's a reminder that God has His own plan for each one of us. ですから誰でもどんな話からでも励ましを受け取ることが So できるとい you うこと can です。 receive encouragement through their lives. アメン。というわけでじゃあ前に来てください。分かち合いは英語でスペイン語ですので、英語の方、必要な方はヘッドホンを通訳のやつを使ってください。Muy buenos días a todos. 皆さんおはようございます。 Muchas gracias por recibirnos y por hacernos sentir bienvenidos. 私たちを本当に歓迎して受け入れてくださってありがとうございます。 Es una bendición ver cómo, aunque no nos conocemos, tenemos el mismo Padre y el mismo amor nos une. 私たちは本当にお互いをよく知らなくても、でも同じ父親がいて、そしてその愛によって私たちが一致できることを感謝しています。 Cuando Dios puso el deseo en nuestro corazón de venir a Japón, 神様が私たちの心に日本に来るように願いを与えられたときに、 no encontramos un lugar, una iglesia que pudiera recibirnos. 私たちを受け入れてくださる教会が特にあったわけではありませんでした。 Y fue hasta que vinimos a Japón que Dios abrió las puertas indicadas. それで日本に着いたときに神様が初めて扉を開いてくださったんです。 Y eso es una muestra de que si confiamos en el Señor, sus caminos son perfectos. 神様を信頼しているならば、神様ご自身が備えを与えてくださる、そして神様が用意してくださる道が本当に完全なものであるということがわかります。 Les agradecemos mucho por hacernos sentir en casa. 私たちを本当に歓迎して受け入れてくださってありがとうございます。 Y es una bendición el poder compartir lo que Dios ha estado hablando a nuestros corazones. 神様が私たちの心に語ってくださっていることの確認でもあります。 Antes de eso, nos gustaría compartir una alabanza que Dios puso en nuestro corazón. まず分かち合う前にですね、神様が私たちの心に与えてくださった一曲の歌があります。それを皆さんの前で歌わせていただきたいと思います。 La tradujimos en México de español a japonés. Puede que no sea perfecta. メキシコで作ったスペイン語の歌だったんですけれども、それを日本語に翻訳した歌なんです。日本語が完璧じゃないと思いますけれども、聞いてください。
siempre quiero más, siempre quiero más de tu infinito amor. Quiero más, Señor. No quiero escapar, no quiero escapar, pues te he podido ver y ya no quiero volver. Mi kokoro no chikaku ni 永遠にいたい髪だけが欲しい髪だけが欲しいもっと知りたいもっと知りたい神の愛元が欲しい逃げられない逃げられない神が見えたから前に戻らない御心の近くに永遠にいたい神だけが欲しい神だけが欲しい聖なる聖なる聖なる愛してる愛してる聖なる聖なる聖なる愛してる愛してる心の近くに永遠にいたい神だけが欲しい神だけが欲しいY quiero estar donde tú estás, cerca de tu corazón, pues no hay nadie como tú. Jesús, no hay nadie como tú. Yo voy primero. Tú comparte. Tú comparte. Bruno no está muy acostumbrado a estar sin su mamá. ブルーノはお母さんの近くにいるのに慣れてるのでちょっとこんな感じになってます。
Pero lo bueno es que mi testimonio es más cortito. 私の証は短いので大丈夫です。 Y algo que sentí de parte de Dios compartir es algo que me habló en México. 今日分かち合いたいと思っていることはですね、神様が私の頃にメキシコにいる時に語られたことなんです。 En México, Raúl era pastor en la iglesia metodista メキシコではラウールはメソジスト教会の牧師をしていました。 y yo era la líder de alabanza. で、私は賛美リーダーをしていました。 Y hubo un tiempo especial en el que buscábamos específicamente la voluntad de Dios. で、私たちがある時特別に本当に神様の御心を求めた時がありました。 En ese tiempo ya Dios empezaba a hablar a nuestro corazón sobre venir a Japón. で、その時にですね、神様が私たちの心に日本に来ることを示されたんです。 Pero estábamos desesperados por saber ya qué teníamos que hacer. でももう本当に何をどうしたらいいのかということを本当に知りたいと思っていたんです。 Y le preguntábamos a Dios, dinos por favor, ¿qué es lo que tenemos que hacer? それで神様にこう祈りました。神様お願いですから、私たちが今何をしなければいけないのか教えてくださいと祈ったんです。 Pero no escuchábamos algo en específico. でも具体的なことは何も聞くことができませんでした。 Así que un día decidimos no parar de orar hasta escuchar su voz. それである日、もう神様の御声を聞くまではもう祈るのをやめない。二人ともとにかく祈り続けるというふうに決めて祈り始めました。 Y mientras hablábamos sobre que no pararíamos y lo que Dios estaba hablando a nuestros corazones, で、神様に私たちの心に導きを与えてくださいと祈っているときに、 Dios me dio una visión. 神様からある幻が見せられました。 Y fue muy impresionante porque pues tener visiones, bueno, para mí no es algo común. で、私にとっては本当に特別なことだったんです。そのような幻を見るということは私の個人的な経験ではなかったからなんです。 Y pude ver a Jesús abrir la puerta de un cuarto para que entrara. その幻ではですね、イエス様がある扉を開いて、で、部屋に入るように示されている幻でした。 Y entonces yo entré al cuarto, pero había otra puerta dentro del で、 cuarto. 入りました。で、その部屋に入ったんですけど、そう入ってみるとまたもう一つ部屋が奥にあるんです。 Y volví a entrar y había otra puerta y otra puerta. で、イエス様がこう扉を開けて自分が開けるんですね。開けるとまた次の部屋がある。そしてまた扉を開けるとまた次の部屋があるという感じでした。 Y era un túnel enorme y profundo. ですごく長いトンネルのような感じだったんです。 Parecía infinito. なんか永遠に続くんじゃないかと思うぐらいの感じでした。 Pero al final abría la puerta del último cuarto. でも最後の扉までたどり着きました。 Y era su cuarto más íntimo. その部屋というのはとても親密な部屋だったんです。 Y me dejaba entrar a él. で、そこにイエス様が私を入れてくださったんです。 Y cuando vi eso, entendí lo que Dios quería de Raúl y de mí. で、そこに入った時に私は神様がラウルと私に何を望んでおられるかということが分かったんです。 Todo ese tiempo buscábamos qué hacer. で、私たちは何をすればいいのかということばかりを求めていました。 Cómo servir a Dios. どうやって神様に仕えたらいいんですかと求めていたんです。 Pero lo que Dios quería es que buscáramos su corazón. でも神様が私たちに求めておられたのは神様ご自身の御心、神様の心を願っておられたんです。それを私たちが求めることを願っていたんです。 Y a veces estamos como María y Marta. 時々私たちはマリアとマルタのようになってしまいます。 Y buscamos qué tenemos que hacer para agradar a Dios. 神様を喜ばせるために一体何をしたらいいんですか、どう使えたらいいんですかということばかりを求めてしまいがちかもしれません。 Pero el gran deseo de Dios es que lo busquemos a Él, que lo conozcamos a Él. でも神様の大きな願いというのは私たちが神様ご自身を知って、そして神様ご自身の心に到達することなんです。 Y no está mal buscar
qué hacer para servir a Dios. 神様に仕えるために具体的に何をしたらいいですかと求めることが間違っているわけではないんです。A Dios le agrada ver eso en nuestros 神 corazones. 様が私たちが神様に仕えたいと願っていることを神様は喜んでくださっています。 Pero es cuando nos acerquemos a conocerlo a Él personalmente que entenderemos qué es lo que quiere. でも私たちが神様を個人的に深く知っていくことをまず第一にしていくならば、それを通して何をしたらいいのかということが分かってきます。 Porque cuando lo conozcamos y pasemos tiempo con Él, vamos a saber qué le gusta y qué lo pone triste. で神様ご自身をもっと深く知っていく中で、神様が何を喜んでおられるか、何を悲しまれるのかということが分かるようになるからです。 Y es por eso que también vino el deseo a mi corazón de compartir esta alabanza con ですか todos. ら先ほど歌ったこの賛美をですね、皆さんに、分かち合いたいなと思ったんです。 Porque creo que no hay mejor lugar que estar con Jesús a sus pies. イエス様の足元にいること以上に、イエス様の近くにいること以上に素晴らしい場所はないと思うからです。 Arigato gozaimasu. Muchas gracias. Quisiera leerles unos versículos de la Biblia. 聖書の御言葉を少しお読みします。 Lucas 8, ルカの福音書の8章です。 22 al 25. 22節から25節。 Es una historia que todos hemos escuchado. 皆さんよくご存知の聖書箇所かもしれません。 Dice, aconteció en uno de aquellos días que él entró en la barca y también sus discípulos y les dijo, pasemos a la otra orilla del lago y zarpamos. ある日のことであった。イエスは弟子たちと一緒に船に乗り、湖の向こう岸へ渡ろうと言われたので、弟子たちは船を出した。 Pero mientras ellos navegaban, él se durmió. Entonces se desencadenó una tempestad de viento en el lago y ellos se abnegaban y peligraban. 船で渡っている間にイエスは眠り始められた。ところが突風が湖に吹き下ろしてきたので、彼らは水をかぶって危険になった。 Acercándose a él, lo despertaron diciendo, Maestro, Maestro, perecemos. Y despertándose, reprendió el viento y al olaje del agua y cesaron y se hizo bonanza. そこで弟子たちは近寄ってイエスを起こし、先生、先生、私たちは死んでしまいますと言った。イエスは起き上がり、風と荒波を叱りつけられた。すると静まり、凪になった。 Entonces les dijo, ¿dónde está la fe de ustedes? Atemorizados, se maravillaron diciendo los unos a los otros, ¿quién es este que manda aún a los vientos y a las aguas y le obedecen? イエスは彼らに対して、あなた方の信仰はどこにあるのですかと言われた。弟子たちは驚き恐れて互いに言った。お命じになると、風や水までが従うとは、一体この方はどういう方なのだろうか。 Amén. アメン。 Antes de venir aquí, que estábamos haciendo todos los preparativos, 日本に来る前、私たちはいろいろな準備をしていました。 nos estábamos asegurando de tener todo lo necesario para poder venir. 日本に来るために必要なものを全部整えようと準備していました。 Gracias a Dios pudimos comprar los boletos del vuelo, 飛行機のチケットも買うことができました。 pero un día justo antes de la fecha del vuelo, でも出発の1日前に Bruno se despertó en la madrugada con fiebre. ブルーノが夜中に起きて熱を出していることが分かりました。 Y obviamente nos preocupamos mucho. もちろん私たちはとても心配しました。 En nuestro corazón empezaron a surgir las preguntas, ¿qué vamos a hacer? それで私たちの心にもう一体どうしたらいいだろうという思いが来ました。 Si no íbamos a poder tomar el vuelo, 飛行機に一体乗れるのだろうか。 si no nos iban a dejar entrar al país por la fiebre de Bruno, ブルーノが熱があるということで、飛行機に乗れないんじゃないかとか。 y si tomáramos el vuelo, ¿cómo se iba a sentir Bruno con un vuelo tan largo? 本当に長い、飛行機の旅になりますから、一体ブルーノは大丈夫だろうかとか。 Pero no podíamos hacer nada. Lo único que podíamos hacer es seguir y confiar en Dios.
でも私たちは何もすることができず、ただできることは、ただ神様を信頼し続けることだけでした。Yo creo que todos los que han tenido la bendición de tener hijos conocen esta sensación. 子供を持っておられる方は、皆さんこのような感覚を持ったことがおありかと思います。Una de las sensaciones que más odio en la vida 一番辛いことは、es cuando le tengo que dar a mi hijo medicina, pero él me pide que no se la dé. 子供に薬を飲ませなきゃいけないのに、子供は飲みたがらないという時、本当にそれは大変なことです。Es una experiencia horrible, 本当に大変な体験です。porque tú sabes que lo que estás haciendo es un bien para tu hijo. その薬を飲ませようとすることは、この薬を飲むということは子供にとって良いことなんですけれども、Pero él o ella te miran con sus ojos llorosos y te piden que por favor no le des la medicina. でも子供はもう涙目になって、そんな薬飲ませないでっていうふうにお願いするわけです。Gracias a Dios, el día justo del vuelo, Bruno despertó mejor. 感謝のことに、出発の日にはですね、ブルーノは熱が下がって、回復しました。 Pudimos tomar el vuelo 飛行機に乗ることができました。 y cuando llegamos a Japón había una persona checando la temperatura de los bebés que bajaban del vuelo. で飛行機が到着した時にですね、子供の熱を測ってる、全部測られたんですね。 Y gracias a Dios Bruno ya no で tenía も着いた temperatura. 時にはもう熱が下がってたので大丈夫でした。 Cuando recién llegamos, で着いたばかりの時には、 ahora yo me empecé a sentir mal. 今度私の調子が悪くなりました。 Tuve varios días que me sentía enfermo, que me dolía mucho la garganta, 喉が痛かったり、本当に調子がずっと悪かったんです。 hasta que llegó un día donde empecé a tener mucha temperatura, como no recuerdo antes haberme sentido tan mal. でも前に感じたことがないような調子の悪さで、高熱もずっと続いていたんです。 Y yo oraba al Señor para que me sanara. で本当に神様どうか癒してくださいと祈っていました。 Después de todo este tiempo de preparación, lo menos que quería era estar enfermo en Japón. でも本当にいろんな準備をしてきたのに、もう日本で病気になるというのは本当に予期しない最悪の状況だったんです。 Y además tenía miedo porque ya me habían dicho でその他にもちょっと恐れが生じたことがあったんです。 que la medicina en Japón no hace tanto efecto a los mexicanos. 日本の薬はですね、あまりメキシコ人に効かないという話を聞いたんです。Y que es difícil ir al doctor. だから病院に行くのも大変でした。 Y obviamente no quería estar enfermo y oraba para que Dios me dijera que me fuera a sanar. で本当に神様に癒してくださいと祈り続けました。 Es curioso porque todo este proceso pudimos escuchar la voz directa del Señor. でそのような大変な時だったんですけれども、神様からの御声はとても直接的に語られて聞くことができました。 Pero cuando Bruno se enfermó y yo me enfermé, ブルーノが病気になり、そして私も病気になった時、 no podíamos escuchar la voz de Dios. その前は御声を聞いてたんですけども、本当に病気になった時には御声を聞くことができなくなりました。 Y eso es muy desesperante. 本当にそれはもう絶望的な感じになりました。 Es como ahorita veían a Bruno llorando por su mamá. ブルーノがお母さんのところに行きたいと言って泣いていたように、 Alguien puede decir, ay, no pasa nada que esté un poquito sin su mamá. お母さんからちょっと離れてるぐらい全然大丈夫じゃないってみんなは思ってたと思うんですけれど、 Pero él está acostumbrado a tener el calor de su mamá todo el tiempo, que cuando lo separan, dice, es injusto porque mi mamá no me está abrazando. でもブルーノはお母さんに抱っこされてる、ずっと抱っこされてるのに慣れていますから、ちょっとでも離れるともう絶望になるわけです。 Y creo que justo era lo que nosotros sentíamos en ese momento. で私たちもそれと同じようなことをその病気になった時に体験したんですね。 Esos días había estado leyendo un libro その病気の時にですね、ある本を読んでいました。 que se llama Cuando lo que Dios hace no tiene sentido. 神様がなさっていることが私たちに理解できない時という本でした。 Y el capítulo que estaba leyendo esos días que estaba enfermo ちょうど私がすごく調子が悪かった時に読んでいたある章があるんですけど、 era una recopilación de testimonios de misioneros y pastores que cumpliendo la voluntad de Dios morían.
そのショーはですね、宣教師たちがね、宣教地で、働きをなしている時にですね、亡くなってしまったっていう、そういう証の箇所だったんです。Y muchos de ellos morían sin un propósito aparente. Muchos, ajá, el propósito. その宣教師たちがですね、その宣教地で神様の御心とか目的を理解しないまま死んでしまったっていうことが書いてある章をちょうど私が読んでたんです。Dios los enviaba a un país y justo llegando se morían. 神様が宣教師をそのある国に使わすんですけども、着いた途端に死んでしまったとか、そういうことが書いてある章だったんです。Entonces, mi calentura それで más 私の esas 熱はhistorias no me ayudaron. そういう話を読んでもとても励まされる状態ではなかったんです。Empecé a pensar que Dios me estaba preparando para morir. もしかしたら神様が私が死ぬために準備をされているんじゃないかとまで思ってしまったんです。Y en vez de sentirme mejor, me empecé a preocupar más. それで本当に調子が良くなる代わりにもっと心配になってしまいました。Por mi esposa, por mi hijo. 私の妻とか子供もいるとか。Y por más que oraba, no escuchaba a Dios. 祈ったんですけれども、神様の声は聞こえてきませんでした。En toda esa madrugada, donde por cierto hablamos al doctor y no pude ir al hospital. で日本でも病院にも行くこともできなかったんですけども、En toda la madrugada no pude escuchar la voz de Dios. で夜ずっとですね、本当に調子悪かったんですが、神様の声も聞こえませんでした。Y por más que oré, nunca me sanó. で祈っても全然良くならなかったんです。 Pero gracias a Dios, la mañana siguiente me empecé a sentir mejor. でもその次の朝からですね、感謝のことにだんだんと調子が回復してきました。Y en la noche cuando ya me sentía todavía mejor. Y en la noche cuando me sentía todavía mejor. でその日の夜にはもっと調子が良くなりました。 Volví a preguntarle a Dios. そして神様にその時に聞きました。 ¿Por qué no me había hablado? なぜ私が調子が悪かった時に私に語ってくださらなかったんですか？ ¿Por qué no me había sanado? どうして私をすぐに癒してくださらなかったんですかと聞きました。 Y pensé que lo correcto era volver al libro, el libro que estaba leyendo. で、 Que volví a leer el libro que estaba leyendo. そして前に読んでた箇所にまた戻って読んでみました。 Y el autor empezó a hablar でその著者はですね、語っていたのは de la historia que leímos ahorita. 今読んだ箇所でした。 Y ponía como ejemplo cómo nosotros nos podemos sentir como los discípulos. 私たちはこの弟子たちのように感じることがあるでしょうと言っていました。 Fíjense la palabra que utilizan ellos, perecemos. 私たちは死んでしまいますと弟子たちは言っていました。 Ellos no están diciendo vamos a naufragar o nos vamos a perder. 道に迷ってしまいますとか、本当に大変なことになりますというようなことじゃなくて、死んでしまうと言ったんです。 Ellos estaban seguros de que estaban muriendo. 彼らは自分たちはもう死ぬと確信して宣言してたんです。 Yo no puedo imaginarme esa imagen de los discípulos corriendo en pánico y Jesús durmiendo tranquilamente. ちょっと想像しがたい状況だと思いますけど、同じ船の中に弟子たちがもう死の恐怖でパニックになっていて、こっち側ではイエス様が眠っているっていう。 Viviendo dos cosas totalmente diferentes. 2つのことが全く極端に違うことが同時に起こっているんですね、ここで。 Pero muchas veces, como nos sentimos, no es realmente lo que está pasando a nuestro alrededor. でも実際はですね、多くの場合私たちが感じていることが実は本当に私たちの周りで起こっていることとは違うということがあるんです。 Después de leer el libro, empecé a leer por mí mismo estos pasajes y a buscar que Dios me hablara a través de esto. でその本を読み終わった後ですね、私はこのルカの先ほど読んだルカの箇所を読み直して、そして神様が私に語ってくださるように求めました。 Y sentí como Dios me habló y me dijo, yo estuve ahí todo el tiempo y te estuve cuidando. その時に神様が語ってくださったことは、あなたが病気だった、その大変だった時にも私はそこにいたし、あなたと共にいた。 Me sentí tranquilo y empecé a escuchar una predicación que tenía ahí en mi celular. で、またその後でですね、あるメッセージを聞きました。
¿Y de qué creen que era la predicación que estaba escuchando? そのスマホでね、ある説教を聞いたんですけども、その説教のメッセージのタイトル、内容がですね、El pastor, sin yo saber que se trataba de eso, empezó a hablar de misioneros que morían y de que sus hijos morían en las misiones. 私が全然選んで聞いたわけじゃないのに、その牧師はなんとある宣教地に行った家族がもう自分もまた自分の妻も子供もその宣教地で死ぬというような話をそのメッセージの中でしていたんです。Pero después de eso empezaba a hablar de este pasaje de nuevo. でそのことを話した後でですね、このルカの福音書のこの箇所をその牧師が語っていたんです。Para mí fue increíble porque después de que no escuchaba a Dios, Dios me habló 3 veces de lo mismo. 神様の御声を聞こえなかったと思っていたその後にですね、同じ箇所を神様が3度も語られたのは驚くべきことでした。Es parecido como cuando Pedro ve a Jesús Pedro. después de mucho tiempo que no se habían visto. ペテロがイエス様のことをしばらくしてから見たときに、 Y Jesús le hace esa pregunta 3 veces. イエス様が3回ペテロにこう聞きました。En el judaísmo, una pregunta que se repite 3 veces significa que es una pregunta perfecta. ユダヤ教ではですね、3回質問をするということは、これはもう本当に完全な質問なんです。Es como un contrato, una manera de asegurarte que hay un compromiso en las palabras. その質問を3回繰り返すということはですね、契約のような、その約束を確認するという、そのような重要な意味を持っていることなんです。 Así que después de esta tercera vez, 3度 entendí 目 totalmente lo que Dios me quería decir. 3度目の後にですね、神様が私に語ってくださったことを本当に確信することができました。 Entendí que ciertamente yo no podía sentir a Dios. 私はその問題の中にあった時はですね、神様を感じることはできなかったんですが、 Pero que no podamos sentir a Dios no quiere decir que Dios no está ahí. でも神様を感じることができなかったからといって、神様が共におられないという意味ではないんです。 También pude recordar o entender que Dios actúa por medio del dolor. また同時に神様は私たちの痛みを通じて働いてくださる方だということを私は思い出しました。 Pero Dios no es indiferente a nuestro dolor. 神様は決して私たちの痛みに無関心な方ではありません。 Podría decirles que a Dios le duele más nuestro sufrimiento que lo que nos duele a nosotros. 実際は私たちの痛みを私たちが苦しむ以上に神様自身が痛みを感じてくださっているんです。 ¿Cómo es posible eso? なぜそれは可能なんでしょうか。 Porque Dios es como un padre. なぜなら神様は私たちの父なる方だからです。 Que nos da la medicina aunque nosotros le digamos que no nos la dé. 私たちは飲みたくないと言っても神様は私たちに薬を与えてくださる方です。 Y por último, 最後に、 pude entender que Dios estaba probando mi fe. また神様が私の信仰を試しておられるということが分かりました。 Y puede sonar cruel como escuchar, como que Dios te está probando. でもそれを聞くとですね、そんな風にして、信仰を試すなんて神様って残酷じゃないですかと思うかもしれません。 Pero la palabra de Dios dice que nosotros somos como oro en sus manos. 聖書の中では私たちは神様の御手にある金のようなものですと言われています。 Pero para que el oro tenga valor tiene que ser refinado muchas veces, muchas でも veces. 金が本当に純粋なものとされていくためには精錬されていく必要があります。 Al oro no le dan palmaditas ni le dan sobaditas. Al oro lo tienen que quemar para que pueda ser purificado. 精錬されるためには火の力を使ってそれで清められていく必要があるんです。 Pero aquel que está limpiando el oro no se va a arriesgar a dañar el oro. でもこの金の精錬をしていく、火の精錬をしていくときにはですね、決して金はダメージは受けないんです。 Ese fuego, ese dolor, por así decirlo, que el oro está sintiendo, es controlado. でこの火の精錬をされていてもですね、金にはダメージがいかないですから、金は守られています。 El viento y las olas que los discípulos veían en su débil barca era un viento y olas controladas.
弟子たちも風とか波とかを見ていましたけれども、でもそれはその神様の支配の中で守られた状況にあったんです。La enfermedad de Bruno, mi enfermedad, todos nuestros problemas están bajo la protección del Señor. ブルーノの病気も私の病気もですね、神様の守りの中で、収められている中で起こったことです。Y aunque no podamos sentir o escuchar a Dios, Dios está ahí. 私たちはその時には、ただ中にいた時には、神様の声を聞くことができませんでしたけれども、神様は確かにそこにもおられたんです。Con solo una palabra, Dios puede quitar nuestro sufrimiento. 神様はたった一つの言葉で、すべての苦しみを終わらせることができます。Pero Dios tiene que darnos esa medicina, aunque le duela, por amor a nosotros. でも私たちを愛しているがゆえに、私たちがたとえ望んでいなかったとしても薬を与えてくださるお方なんです。Yo no sé cómo te sientes en este momento, 今皆さんがどのような状況の中にいらっしゃるか分かりませんけれども、pero quiero recordarte que Dios no es indiferente a tu dolor. でも神様はあなたが感じている痛みに対して決して無関心な方ではないということを覚えていてください。Aunque Jesús estaba durmiendo, イエス様は眠っておられましたけれども、 la palabra de Dios dice que Dios no duerme. でも聖書では言っています。神様は眠ることがない。Hablando de la protección de Dios, ¿verdad? De Dios Padre. つまり父なる神様の守りがあるということです。La palabra de Dios dice, Él vela a tu favor. 私たちのために眠ることもまどろむこともなく、私たちを守っていてくださる。Es hermoso como Dios permite que durmamos y descansemos y recobremos fuerza mientras Él nos está cuidando. 神様が私たちを守ってくださっている間、私たちは休み、眠り、そして目を覚まして力を回復することができることは本当に感謝です。Y Dios quiere que nosotros podamos probar nuestra fe. 神様は私たちが本当に信仰が試されたものとなって、清められていくこと、強められていくことを願っています。La fe es el vínculo perfecto con Dios. 信仰というのは神様と私たちをつなげるものなんです。La palabra de Dios dice que Abraham creyó a Dios 聖書で言っています。アブラハムは神様を信じた。y Dios lo consideró su amigo. そして神様は彼を義とされたんです。Y no hay problema tan grande que nos pueda hacer dudar de quién es Dios. 神様がどのような方かということを疑わせるほど大きな問題などは存在しないんです。Porque ninguno de nuestros problemas superan al Señor. なぜなら私たちの目の前にある問題はどんな問題であったとしても神様よりも大きな問題ということはありえないからです。La palabra fe en griego tiene dos significados básicos. 信仰という言葉はギリシャ語では2つの意味があります。El primero es creer 一つは信じるということ。y el segundo もう2つ目は es fidelidad. 忠実さです。 Y tal vez ahí es lo complicado. それはちょっと、複 Porque 雑 mucha gente puede decir, yo creo en Dios, 複雑かもしれません。多くの人は私は神様を信じると言います。 pero es difícil confiar en Dios en medio de las circunstancias complicadas. でも複雑な難しい状況の中で神様を信頼し続けるということは簡単なことではありません。 Su palabra dice que si nosotros le negamos, Él también nos negará. 聖書では言っています。私たちが主を否むなら主も私たちを否む。 Pero el siguiente versículo muestra su compasión y su amor. でもその次の節では神様の憐れみと愛を表しています。 Su palabra dice, pero si nosotros le somos infieles, Él permanece fiel. 私たちがたとえ主に対して忠実でなかったとしても神様ご自身は忠実なお方なのです。 Eso quiere decir de alguna manera que Dios tiene fe en nosotros. つまりそれはちょっと言い方を変えれば神様は私たちに対する信頼を持っている、信仰を持っているというふうに言うこともできるでしょう。 Yo no puedo encontrar a alguien mejor en quien pueda depositar mi fe que alguien que tiene fe en mí. 私をこんなにまで信頼してくださる方以上に私が信仰を置くべき方はいるでしょうか。神様以外にはありません。 Dios les bendiga. 神様の祝福がありますように。Muchas gracias. ありがとうございます。
まあどういう話するか知らないで紹介したんですけども、we asked them to share without knowing what they are going to まあ share. 彼らは分かち合う前に私が話したことを覚えているでしょうか。 Do you remember what I shared before they shared? 彼らの人生に起こっていることを話してくださるけども、 They are going to share about their lives. それは私たち一人一人受け取るものだということです。 We can also receive encouragement through their lives. それぞれの人生さまざまなものがあり、みんな全員違います。 Every one of us goes through different situations, でも原則は同じです。 but the principle is the same. まず神様が生きておられるということ、 God is alive, 私たちに守りを与えてくださる方である and ということ、 He protects our lives. そしてたとえその姿が見えないとか、 Even if we don't see God, あるいは感じることができないとか、 even if we don't feel God, たとえそうであったとしても、 even so, その守りは常にあるということです。 God's protection is always there イ for エス様 us. がこの船の中で寝ているように見えても、 Even though Jesus was sleeping in the boat, なぜ寝ていれたかというと、 the reason why he could sleep 父なる神への信頼があったからです。 because Jesus trusted in God the Father. ですから同じように私たちもすべきことは、 In the same way, what 神 we have 様 to を信 do 頼していくということで is す。 to keep trusting God. そしてそうするうちに何をするかが分かってきま And す。 then we will start to understand what we have to do. もちろん私たちも何かやるべきことはあると思いますけど、 There's things that we have to do. でも多くの問題はどうしていいか分からなくて、もういろんなことをやって疲れてしまうということです。 Sometimes we don't know what to do and then we end up doing so many different things and we get tired. 神がおられて、そして私たちを守られているということを知るならば、 If we know God is there and protects us, 私たちは何をすべきかが分かるんです。 then we will know what we have to do. そうであるならばそれをすればいい、ただそれだけで Then す。 we can do those 皆 things. さん、人生はそんなに複雑ではありません。 Life is not that complicated. アーメン。